Yeah.
Kas sa taga neid põtru nägid või? Jah. On jah. Ja no vaata seal, kus laev on, seal on kalakasvatus. Ja kasutatakse kala. Võibolla saame meie kõma lõhe seal. Vaatame. Kus ma on seal? Vaatame.
esimesed. Nii, meie tänane öömaja altas. Kaspar, sulle peale seda, kellega sa mängima tulid siia.
ka ehitad? Mitte midagi. Korra kive või? Ei. Teed kivisuppi või? Ei. Noh, leidsite mängu maa või? Ei, see on meie auto. Auto, kus sa sõidate? Mina olen. Kus sa pidu on? Tallinnas. Tallinnas? Ja see sõidab hästi kiiresti. Aha. Meil on testi auto. Me lähme panema need pesud sinna pesumasinasse. Okei. Okay. Nii, pesu kööki sattusime. Kõik on nurra keeles, et mis tahad. Kaane sisse, siin on kohalikus keeles juhend. Ma siin. Kas välja saab ideaal? Üllatus moment. Ja, ma vaatan niimoodi öelda, et meil on see kõsulõks on kaasus, et see pole vaja kuulata. Me just kuulatame ära, et kiiremini. Nii, ja teine läheb auto külge. Siia läheb siis meil voolujuhe sisse. On meil supi kõik. Kaasivõliid. Kolm auku. Külmik. Suur. Piisavalt. Täpselt. Praegu on meil üks töömees. Jänglaud ka püsti. Täna me hakkame neid katusepuste parandama. Te ju mäletad, et ükskord me läksid katki ja lagisema. Viikingid võitlevad Norra külas. Ma olen nüüd jäädusime laugri elu. Oskar, kas sa püsid? Sa oli tegi siia. Pane kiinni. See ei saa tööd olema hästi. Enam töötas.
istu, enna teeb hüpet sulle. Väga hästi. Pesu käib. Siin laseme musta vett välja. Sinna auku. Pange seda tõmata. Kohe hakkame WC-t ühendama. Paber alla. Üles õigemini. Tõmbad välja. Nii. Nüüd lähme kallama tühjaks. Chuka. Lennuk jälle.
Kaisu, lähed üles või? Ma kõigepealt lähen siia. Lähed jah? Oi, kui mõnus suva! Anna! Jaa. Okei, ma lähen torni. Nii! Lähed teile üles või? Kas on soojavesi? Mõnus, jah? Äge või? Ei ole vaja! Tule räägi, kuidas on. Kas vesi on soe? Jaa, väga soe. Ja on lahe vä? Lahe vä? Kuidas meeldib? Vesi on soe või? Ja väga soe! Siin Alpides, mägedes. Okei! Ma olen kaalik! Tore, tore! Nagu oleks 500 mii! See suure oosab! Nagu sa kiis 500 mii! No! Veel või? Ma olen ühe hüppega. No, te viimane. Nii, päris hea. Päris ei tulnud, aga enam vähem. Mida? Et seal ääres on ka kõik matkaautod. Seal on mingi müük ka. See ei ole kempa või? Ei ole. Ei, küll ole. Vaata kui palju. Ei, see kempa vist ei ole. Seal on nii ilusasti kui lihtsalt. Rebekka, sa alla julgesid vaadata siit klaasist või? Oota, ma teen, kuidas võin ka sülle ja vahetan? Kas proovata, kus üks tuleb üles? See on mängu väljak. Käib enne seal vist. Matkaselid. Matkatarkus number. Matkatarkus number mis?
Lähme jah, ootame mind ka, me teeme pilti. Nii, nüüd võisime sihiks lumekatsumise. Ei, ei, joosta küll ei tohi siin. Hoiatu silt, et alla ei tohi kukkuda. Küll on ikka ilus, on ja? Päris soe ka. Taas vaata liht läheb alla. See on igate pidi väärt, nema oleks läheb. Ja vaata kunde läheb. Vaata, kas matkajad ka näed või? Ja siit tuli mingi rada äkki, see ongi. Aha, jah, sealt kaugelt tuleb. Lennuka. Mida Pekka, kuule? Oli soe vesi või? Jah. Mis koht on meil sellel? Miks me siin oleme? Teab Kaspar või? Kas me täna jääme siia ööbima või? Leidsime oma saare. Miks ma katkata vette ei pane? On siin asli kiimi peal. Võra me vist jääme siia. Meie auto on siis selle rohelise auto ees. Rebekka küsis, miks nad siin kivi küljes on. Äkki selleks, et nad ära ei ujuks, kui nad veeses on. Sa võid selle vette tagasi visata. Et seal on ka üks teokarb küljes, sa võid selle visata vette. Sa võid sellest vettikast kinni võtta. Aga ma viskan nuksas. Arvad või? Nuksas. No võtta. Võtta, võtta. See ei tee sulle mitte midagi ju. No sina, Kaspar. No Kaspar, sa ei julge kätte võtta või? No, ütleks vale asi. Vaadan, et siin on siis õige. Jah. Näe, mida Pekka. Oleme vette ja vaatame, kas ta
laseb sellest lahti varsti. Kaspar, panen see dokku just kelle veepiirile püsti ja siis me näeme, kas vesi tõuseb või hoopiski langeb. Ehk kas on tõus või on mõõn. Praegu on ikka õudus. No ikka. No panen sinna maale, kus vesi on praegu. Seal varvast ette. Keera kõvemini veidi. Natuke veel võisid suruda seda maa sisse. Võid ikka. Sa ei pea sealt võtta. Sa võid võtta nagu tahad. See on kivi ütsegi. Nii, viska vette, vaatame. Tea, kas on tiigu ka küll see sulle? Seda pole. Võibolla on küll, jah. Üks tuli jälo. Prinsess läheb vist tagasi autosse. Tegelikult vihme on ka tuleb öösel. Hea koht, kus on WC, rand, lauad. Jägi tuleb sealt sisse. Ja ilm on ka palju soe praegu. Nii tehakse tegelikult koskesid ja jugasid. Mis oli lepsu? Kaaras lõpus liikuma. Kes lõpus liikuma? Kes oled? Kes kuidas vesi läheb? No Kaspar, vaata, kas Lutsu viskab millega kõige? Ära seda viskas, on ikka hea. Vaata, et sa ei libise vette. Siit maad viska, ära rohkem mine. Oh, pari hästi. Sest et see on hästi sõtta sobine, vaata seda. Vaata, et nüüd. Nii, meil on siin siis sellega mõõnaga tegu. Palju see oli paar tundi tagasi või rohkem? Umbes 2-3 nii tagasi panime sinna pilt uduseks, aga siin keskel on üks tokk, sellest siia poole oli vesi, peepiir nii öelda, kõik see on tulnud nüüd välja selle paali tunni jooksul. Hommikul vaatame, kas tokk on uppunud või oleme täitsa kuival. Nore Pekka, räägi nüüd, mis siis sina teed siin? Põrandad. Põrandad või? Tegelikult on see selleks, et laava sisse ei astu. Seal all on laava. Seal on laava, kuum laava või? Jah, kuum. Kui kuum? Väga, väga. Kõrvetab, jah? Jah. Okei. Nagu kelve nõgas. Kelve nõgas, selge. Aga millal sinna peale võib astuda? Võib üldse või? Ja võib. Hommikul või? No täna võib ka. Täna ka. Ma panin seal ilusti kinni. Okei, nüüd on ohutu, jah? Ohutatud. Ohutu on nüüd. Nii, Kaspar meil tundis, et tal on need mandlid või? Nüüd tõeb ka elas hoias. Oi, oi, seda mõistlik teha. Nii, nüüd on vahepeal veel vist. Äkki tunnike mööda läinud. Ja vesi aina alaneb. Tundub, et varsti võib minna jalgse üle jõe. Ei mitte jõe, vaid siit fjordi otsast.
Tegin just videot teist. Näeme. Me vist kaugema ei saa, siin on see jõgi puudu. Ärge mingegi kaugemale.